Tahun 1997, ilmuwan NOAA menangkap suara terkuat yang pernah terdengar dari laut dalam. Mereka menamakannya The Bloop. Suara ini begitu keras, terdengar hingga ribuan kilometer, bahkan lebih besar dari letusan gunung. Beberapa orang percaya suara ini berasal dari makhluk laut raksasa yang belum pernah ditemukan manusia. Namun pada 2005 misteri, suara ini terpecahkan. Suara ini berasal dari retakan gunung es yang berasal dari Laut Antartika. Hingga saat ini lautan yang telah dieksplorasi manusia hanya sekitar 5%. Ini menandakan masih banyak misteri yang belum terungkap. Tetap jaga lautan karena di dalamnya banyak ekosistem yang mencukupi kehidupan manusia.